Ассаламу алейкум всем! Сегодня мы в гостях у нашей дорогой сестры Фатимы. Фатима недавно открыла свою домашнюю фабрику. Фатима, расскажите, пожалуйста, чуть-чуть о вашем бизнесе. Ва алейкум ассалам, Хадижа. Мы занимаемся полуфабрикатами. Наша фабрика называется «Вкусная жизнь». Бицеха цо дагь-макъ цо хинкӀазул, мухалъа цӀуручадазул. Бицеха цо дагь-макъ жо, бокьун буго нижееги лъазе. Я гъарин, Хадижа, нижеца гьарула киналго видал полуфабрикатазул. ХинкӀал гьарула, цӀурачадал гьарула, сода барал хинкӀал гьарула, сода бачӀел хинкӀал гьарула. Ботишал гьарула, кинабго гьабулаха. Киналго полуфабрикатал гьарула. Фатима, я хотела бы спросить у вас по поводу мяса. Где вы покупаете мясо? Мы каждое утро получаем свежее мясо. Наш сосед 12 лет занимается мясом. Он поставляет нам свежую продукцию каждое утро. Фатима, расскажите, пожалуйста, немного о ваших работниках. У нас работают прекрасные девушки, мастера своего дела, чистоплотные, аккуратные. Ещё хочу отметить, что они готовят всегда с омовением. Фатима, можно я тоже присоединюсь к вам? Помогу, посмотрю, цо якъараб гӀадин йиго. Цоцазда мадаб хабиз рилълъин. Ассаламу гӀалайкум, хирияб ВатӀан, дир ракӀ гӀедегӀулеб магӀарул Макка, киназго бицунеб бицен кӀудияб, Унсоколо район, баркатаб район. Мун, дир Унсоколо, цӀвабзалъ цӀар хъвараб, цӀар тӀокӀазул ватӀан, цӀумазул тӀалъи. Мун, дир Унсоколо, къимат борхатаб, къадру ас цӀунулел васазул магӀдан. МугӀруз жаниб бачун кверщел гьабулеб, гохӀалгун щобазда баракат бугеб. Унсоколо район, дун гьаюраб ракь, рокьи дуде буго, гӀагараб ватӀан. Унсоколо район, тӀегьараб байдан, тӀогьол квацӀи гӀадал ясал дур руго, гӀакълуги камилал, какги дурусал, ХӀабибги хириял хараби руго. Дорогие мои, я сама всё попробовала, всё очень вкусно и готовят тоже чисто, аккуратно. Вы можете смело заказывать на свадьбы, на мавлиды, на разные мероприятия. А если вам лень готовить, тоже можете заказывать. Если у вас есть магазины, вы можете заказывать для продажи. Фатима, огромное спасибо тебе за приглашение. Всё было очень вкусно. Бараката твоему бизнесу. Спасибо, Хадижа, тебе тоже успехов, процветания в работе.